Lulu. We are here at Muswan Peak. That's Kuya Ken. Ano na yung bag? Ha? Hala, Rimi Agi. Ada ni gaanan diri ya? Sugod na may ug. Saka. Yeah. Gupahan ako eh. Igwapa lang ko diri napita oh. Asa naman to sila? Si Hadi. Mga kauban to pasubol. Valencia. Hangaka na sa akong naong eh. Kira na. Grabe hangak. Ito patangasan pa kayo. Dito. Tangasan Pakistanan. Hi! Little crater! Yay! Abot na mi. Kenneth is there. Kami kaduha ang nagbaging ron. This is the second to the last na baging. Today is December 29. Huma 30. Last na. So dapat good mag-prepare na for the last time para makasurvive. Today is December 30 and ugma 31. Rest na namo kaysa 1 maglakaw na January 1. We will start traveling going to Davao. From here, Bukidnon, Valencia, Bukidnon. Excited ko at the same time. Kanang naikulba gamay ba? Okay. First, bugnaw jud ko no kay didto. Second is need gyud endurance. Third is pag nanaka sa highest peak ba. Nanaka sa kanang taas-taas nga part. Mawala na gamay ang hangin daw. So, maglisod na ka og breath. Breathe. So, I don't know what will happen during that time. But, I pray nga mahimong victorious ang kaninga climb. Yeah.
Actually, katubitang dito mi sa mong retreat. Kita kayo ang kita kayo ang Mount Apo. Ang ingon sila, ang bulldozer nga part daw to siya sa Mount Apo. So I will show you a clip nga akong givideohan ba. Mao to siya dito. And seeing that I will climb that mountain. And what a privilege ba. And we are really praying for a good weather. Kay nindot jud kuno kayo basta clear sky kung nanadjud ka sa peak bita sa summit gid. Basta excited kayo ko, happy kay ko. Grabe gid, God provided everything. Speechless ko sa tanang blessing, mga gipang pahulam nga mga gamit, even though I don't have anything, but grabe na ay mga tao nga nagpahulam og gamit, na ay mga tao nga nag-advise, nag-support, ani nga climb. So, strength na gyud sa Ginoo ang support system ani gyud pag nanaka dito sa moment, and presence of mind lang gid, focus, listen to your body, know your pace, don't kana na ang rush nga kanang mag-apas ka sa kanang pace pod sa uban. Imagine gamay ra ba gyud ko og kana na ang panahon sa preparation. Nakastorya man ako akong usapod ka mentor, no, si Engineer Mark. Grabe lang preparation sa una. Katong ga-climb pa sila 3 months. 3 months ng preparation for Apo. Ako! Nagplano ko 2 weeks and 3 days mo dyan na akong available nga time. Kaya I really thought nga during sa retreat, maka-jogging pa ko, makakuan pa ko. Pero wala. Actually, sa straight nga kanana ang bagging and jogging. 6 days lang to, and then karon na nabalik. Gahapon, dili. Atong Domingo, gahapon, and then karon last. Grabe yun. So, 6, 7, 8, 9. Last naman ron, 9 days lang. Imagine, 3 months sila, ilang preparation niya ako, 9 days lang. Unsao na lang yun ni. No? Ginoo na lang yun. Kupot na lang yun ko sa promise sa Ginoo. Grabe, no? I will read to you the promise of God. This is the promise of God nga pirmi ganyang ginabalik-balik sa ako when I really push myself to go and move forward. Kinahanglan jud ko Ginoo kung will jud nimo nga musaka ko, give me a promise nga akong kuptan. And then the next day ana nitubag jud siya, gihatagan ko ning promise. Ingon siya Deuteronomy chapter 31 verse 8. And the Lord, He it is that doth go before thee. He will be with thee. He will not fail thee, neither forsake thee. Fear not, neither be dismayed. So, He will go before me. He will be with me. He will not fail me, nor forsake me. So, he said that, fear not, Hazel, fear not. And be not dismayed, because I am who I am. I am your strength. I am your provider. I am your friend. I am your savior. I am your everything. So, every time
nga maguna-una ko kaya magiga na ako no kay I really don't know unsa jud ang naa didto ba. I am reminded also of this book, The ABCs of Bible Prayer, kang Glenn Kuhn nga A, ask man, nag-ask naman jud ko sa Ginoo. B, believe sa promises sa Ginoo, and then claim the promise, claim the assurance nga gihatag sa Ginoo sa imuha, because that's faith. When you believe, that's faith. Even though you don't see it, you don't experience it yet, but if you believe, miracle will happen. So, good luck to me. Hi! Good evening! So, update. Wala mi nakabaging ganina kay naami daghang gilakaw nagkuha mi og medical certificate, and praise God kay libre ra. Wala mi pabayri sa among missionary doctor nga giadtuan ganina dayon. Namalit po ko og mga snacks ba, mga ginagmay nga mga snacks para trail snacks. This one, I also bought Pocari Sweat because mo'y ingon ni Kuya Ken, duhan ni siya kabuok bottle, 500 ml, so worth 1,000 ml tanan. And then also this one from Plant-Based Health Food Store here in Valencia City, Bukidnon. Yeah, that's pumpkin seeds. And also this granola bar. Yeah, this one I bought 3. And exciting, this one. Ang shirt naabot na. My size is this one, extra small. Yeah, so I'm excited to wear this. Yan, so nice. And sa luyong niya kay mga sponsors na siya for this Climb for a Cause. Actually, nice kay ni siya, guys. Kay ang goal ani niya is to have a water system in one of the jungle school, that specifically the Silangon Mission School, because they don't have any source of water nga kanang duol jud sa ilahang area. Like they need to walk very far pag yun para makakuha sila og water. So that water system will help them to make their life more easier, and para pod hygiene, maka-experience gid sila og kanang hygiene nga proper, nga makaligo gid sila, that no need for them to go far away just to get water. And yeah, that's for that climb, no? And thank you so much sa tanang mga nangapil. Charot. Bitaw, happy GK ko nga naka-apil ko. And excited pud kay ko. And yeah, I'm excited to wear this one. Nabay cool ba gamay no, pero I know the Lord will strengthen all of us nga maka-abot jud mi sa babaw nga safe and sound, and that we will enjoy that climb. Actually, daghang mga first timer, and hoping and praying for the bitaw ang Ginoo na jud bahala gyud nga for that short period of time nga bagging and jogging and preparation is mahimong victorious ni nga kanana ang climb. So tomorrow will be December 31. So it is our rest daw. But I'm planning to do stretching lang and then some squats. Nga dili lang makapoy ang lawas ba. Para recharge kay inig January 1
magbiyahe na mi padung Davao. So I will just update you sa mga nagakahitabuan. That's the update of for today, December 30. Happy kay ko and excited ko pagkakita bitaw na ko ane kani nga t-shirt. Samot ko ka-excited. As in, pero lagi no, naagihapoy kulba, pero the Lord will help us. So yeah, that's it for today. Good night, kay gabi na. Bye-bye!